bata puasa balah tangan antah apo kokaranonyo mangkonyo gitu batamu kasihan nasib kadisasakan mungkinlah jadi suratan tangan lain coba nak menyampaikan jando sibi sunan barasia lain tarasa nak takatokan udah pai denai ba angan-angan baik tunan denai tangguangkan ulah bata puasa balah tangan siang bangan malam dak lalo kasih kau udah tambah maino sibi sunan barasian lai taraso ndak takatokan udah pai denai ba angan-angan baik tunan denai tangguangkan ulah bata puasa balah tangan siang bangan malam dak lalo kasih kau udah tambah